11 жыл оқыдың. Соңғы жылдары көп уақытың ОБТ-ға дайындықпен өтті. Көп энергия кетті, тіпті атаңмен ұзақ сөйлесуге де мүмкіндік болмады. Сабақтан қиналған кездерінде кездесті. Ұйқың қанбаған түндер, қатты шаршаған күндер де көп болды. ОБТ-ға дайындалу үшін кейбір қызықты сәттерден, әлеуметтік желілерден бас тарттың. Қиналдың, бірақ барлығын жеңіп шықтың. Қанша қиын болса да, оқыдың, үйрендің, курсқа қатыстың, білмегеніңді сұрадың. Енді сен ОБТ-ға дайынсың. Дәл сол дайындығыңды көрсететін сәт келді. Еңбегіңнің тәтті жемісінің дәмін тат. Сенің қолыңнан барлығы келеді. Ең бастысы өзіңе сен. Сәттілік.